Zedi le 9 zin 2022, mersi ou randevou. Anou get ansam bann tit ki finn retenir latansion azordi. Bidze 2022-2023, enn bidze avek popilasion ek pou popilasion, ki li prim a lanplwa, konstriksion drin dan pei, ouswa redinamiz sekter tourism, bann mezir bidzeter napa finn les sa de kote. Plis detay dan sa zournal la. Premie Minis Pravind Jugnauth finn prezid Task Force Ganesh Chaturthi ek Sri Venkateshwara Puja azordi tanto, finn koz ant ot lor bann preparatif pou sa de fet la ek soutien gouvernman. Sanpiona d'Afrik datletism, nou reprezantan Jérémy Lararaudeuse finn gagn meday larzan, li finn realiz enn nouvo rekor avek enn krono 13 segonn 55 santiem dan final 110 met lae azordi tanto. Ek laba, lot kote nou bann frontier, Antonio Guterres, sekreter zeneral Nasion Zini, dir ki si lager dan Likrenn kontigne, pri bann karbiran pou kontign mont kouma fles, sekirite alimanter osi menase. Madam, misie, bonswar. Prim a lanplwa pou bann zenn ek bann madam, li res enn bann mezir for bidze 2022-2023. Gouvernman pou donn enn alokasion 15 000 roupi sak mwa a 10 000 zenes ki ena ant 18 a 35 an ek osi bann madam ki ena 50 an ou mwins, enn som ki pou azoute a zot lapey. Federation of Parastatal Bodies and Other Unions ek Confédération des travailleurs des secteurs public et privé dir ki se enn mezir ki bien korek. Pandan prezantasion bidze 2022-2023, mardi dernie dan Lasanble Nasional, Minis de Finans finn exprim so satisfaksion par rapor a repriz ekonomik nou pei. Pou fasilit lakse bann zenn ek fam lor marse travay ek osi ed zot ogmant zot pouvwar dasa, gouvernman pou donn zot enn prim a lanplwa pandan zot premie lane travay. E bidze 2022-2023, li fer provizion. Sak mwa, anplis zot saler, tou anplwaye konserne pou resevwar enn prim 15 000 roupi. Se enn mezir ki finn bien akeyir par Federation of Parastatal Bodies and Other Unions ek osi Confédération des travailleurs des secteurs public et privé. Sa prim a lanplwa de 15 000 roupi la, enn zafer pozitif. Alor donk, sirtou pou bann zenn ki san anplwa, ki pe met zot dan enn plasman, sa ve dir met zot dan enn plas kot zot kapav gagn enn training. E egalman pou bann madam ki, kouma dir, swa zot aret travay, apre zot bizin rerant dan marse di travay, ziska laz de 50 an, seki nou konpran, pandan enn an, zot pou gagn sa prim, kouma dir, pou donn lanplwayer, lanplwayer pa bizin tir dan so pos, lanplwayer pou kapav gagn 15 000 roupi pou fer bann la zot saler. Premierman, se ki dan enn sitiasion kot linflasion for, ena de fason, kouma dir, ou ed bann dimoun. Enn, swa ou ogmant so lapey. Deziem, ou ogmant le nomb de bread earner par fami. Savedir ou ogmant nomb dimoun ki pe travay par fami. Sa se enn laspe, se ki kan ou donn prim a lanplwa, plis boukou dimoun pou travay. Me pou nou, seki pli inportan, se ki ena enn targeted approach. Li pe target bann zenn ek bann madam. Donk, nou pe fer enn apel o gouvernman, atraver la MITD, vinn avek bann formasion pou bann madam e bann zenn. Me nou, o nivo CTSP, seki nou pou demande, pou ki sa mezir la, li vreman konkretize, se ki kapav servi la MRA pou pey direkteman a la personn ki pou et anplwaye. A note ki pandan diskour bidze, Minis Padayachy finn osi dir ki ena bann lanplwa ki disponib dan bann sekter manifaktirie, lenerzi renouvlab, servis finansie, TIC, tourism ek konstriksion. Asir sekirite popilasion, li res enn priorite gouvernman. Finn aloue 3,8 miliar roupi pou sa nouvo lane finansier la dan program nasional pou zestion bann debordman. Gouvernman pa zis oule ranfors nou rezilians an seki konsern bann flash floods, me osi asire ki ena enn bon sistem drin. Bizin kone ki finn konplet 199 proze pandan dernie 18 mwa. Nou fer lepwin dan sa reportaz la. Si bann gro lapli ki tonbe enn sel kout, zot inprevizib, toutfwa nou kapav evit bann inondasion. Sistem drin dan Moris finn ranforse pandan 18 dernie mwa, 199 proze drin finn konplete, ki'nn kout 1,3 miliar roupi. Sistem kanalizasion delo li pou modernize ankor plis, ena bann lezot proze ki ankour, kouma konstriksion bann nouvo infrastriktir, kouma isi dan Grand Bois, ouswa sa bann travo remiz a nivo ek agrandisman drin la dan Nouvel Frans. Bann delo ti pe rantre, tousala. Ti pe rantre par sa kote, par lot kote. Me zot fer enn semin ki, kouma dir, delo la pa pou rantre. Li pou bon pou bann dimoun la. Si pe fer enn gro drin koumsa pou enn gro pasaz delo, delo la pou ale, li pa pou tini, pa pou rant dan lakour. Anfin, nou bien kontan, nou pe gagn enn drin dan kote simin. Tou delo desann ladan, li ale. Ena ototal 222 proze depi National Flood Management Programme ki pou vinn ranfors rezilians fas a bann inondasion dan bann zone a risk. Pou finans bann nouvo proze, 3,8 miliar roupi finn alwe dan dernie bidze. Ena anviron 1500 proze ki finn et idantifie. Nou ena apepre 62 rezion ki konsidere kom etan bann zone a o risk. 50% desi, swa bann proze inn fini fer oubien proze ki ankour. Le 3,8 miliar, se ankor enn fwa pou inplimant bann proze kot nou bann gro santie ki pe vini dan le mwa a venir. Disi dan le prosenn 2 a 3 an ki pe vini, nou inplimant tou bann proze dan sa bann zone a o risk. Alor, se sa nou priorite de priorite. Avek bann defi sanzman klimatik, LDA inn bizin repans tou so sistem prevansion. Bann drin azordi, nou pe design li dan enn fason, nou pe pran le basin versan pou nou kapav fer le design du drin. Anplis de bann drin, se pa bann drin beton, nou pe egalman promouvwar bann drin ki nou apel bann SUDS, Sustainable Urban Drainage System, pou nou kapav zer enn gro volim delo pandan bann ka extrem. Nou pe fer bann basin de retansion. Selon Land Drainage Authority, si bann proze koumsa zot permet redir risk bann inondasion, bann dimoun zot, zot bizin fer enn meyer land planning, swa mwins beton ek plis lespas ver. Relans ekonomik pou pas par konsep Silver Economy, se seki Economic Development Board ape dir. EDB ape fer bel zefor pou promouvwar Moris kouma enn destinasion de swa. Vis-prezidan sa linstans la dir ki ena plizier mezir dan bidze 2022-2023 pou atir investisman depi deor. Anou get sa reportaz la. Depi so lansman a se zour, 2000 premium viza finn delivre par l'EDB. Bann depans sak detanter sa viza long sezour la, zot ekival a sel de 15 touris. D'où l'accélération de la stratégie pou atir plis resortisan etranze dan sa segman la. Nous avons constaté un engouement accru de la part des travailleurs à distance. Comme mentionné dans le budget 2022-23, les entrepreneurs et les étudiants ont terminé leurs études, pourront désormais demander un visa premium à condition que les critères soient bien remplis. Cette mesure budgétaire sera à l'avantage des entreprises transfrontalières quand elle facilitera la possibilité pour les employés clés des entreprises étrangères de se relocaliser à Maurice et de mener les opérations de Maurice. De plus, cette mesure renforcera davantage notre position de Maurice en tant que destination de choix pour les digital nomads et les entrepreneurs. Silver Economy, enn lot segman porter pou lekonomi morisienn, bidze 2022-2023 prevwar lorganizasion premie edision Mauritius International Silver Economy Festival par l'Economic Development Board. Les secteurs annexes qui bénéficieront de cette mesure sont notamment les loisirs, le tourisme, le transport, les assurances, l'alimentation, l'aide à domicile et la santé. L'EDB finn osi konfere laresponsabilite pou met anev enn seri program kle, dont la Digital Industries Academy, pou favoriz devlopman bann konpetans dan sekter nimerik. Lazans la pe pozisionn li osi pou stimil devlopman Sustainable City Scheme e Transit Oriented Scheme ki pou akseler devlopman kominoter bann proze dirab a izaz mix atraver lil. Bidze finn kre enn santiman bienet parmi popilasion, se antouka seki bann Morisien ki nou lekip finn zwenn ape dir. Zot osi dir ki zot satisfe ek kontan avek bann diferan mezir ki finn anonse dan bidze 2022-2023. Mo propoz ou zisteman temwagnaz bann Morisien ki finn rekeyir dan diferan rezion pei. Mwa, mo apresie terib e mo kone nou tou nou bann ti planter, nou ankourazan par sa, parski enn bidze pou bann ti planter, ti planter kapav gagn so lavi, kapav rekontign gagn so lavi ankor. Parski sa enn bidze meyer pou nou bann ti planter. Mo panse se enn bidze bien kalkile, nou santi nou fier. Avek enn bes dan income tax, be mo panse kom enn fonksioner, e sa pou ed nou pou save enn tipe nou larzan e pou nou fami kapav benefisie. E mo felisit minis Finans ek Premie Minis pou enn bidze tre, tre bien kalkile. Gouvernman inn fer so zefor, malgre Covid, malgre lager Ikrenn, inn fer so zefor, inn donn tou dimoun sa ki inn promet, inn resi fer li, malgre letan difisil ek tou bann problem, inn resi gard so parol. Ki so tipti, ki so gran, e tou. E ladan enn faver, inn donn bann trwaziem az de 1000 a 2000 roupi monte. Se enn de pli meyer gouvernman ki nou'nn gagne, le trwaziem bidze. Pena okenn regretab ek sa gouvernman la. Se mwa, par mo kote, mo felisit sa gouvernman la ek so trwaziem bidze. Pansion, kote diri, lafarinn, tou inn gagn sibsid. Kote konstriksion, zot tou inn gagn enn fasilite pou zot travay. E mo trouv gouvernman pe fer bien, mo pa trouv ki enn lezot gouvernman kapav fer pli bon ki sa. Mo'nn swiv bidze sir latelevizion, sir la MBC. Pou bann madam, si nou anvi koumans bann biznes, nou ena bann loan, bann fasilite de loan ki nou kapav pran a la DBM, ki nou kapav koumans enn bidze, nou fer enn ti lavansman dan nou fwaye. Mo madam mem pou gagn 1000 roupi, mo tifi pou gagn 1000 roupi, mwa mem pansione, mo pou gagn 1000 roupi. Me mo trouv sa bon, e mo trouv sa gouvernman la, li bien fer, hein. Li fer bien, li fer enn bon kiksoz. Nou parey satisfe. Bidze bien bon, mo'nn bien kontan, nou pansion inn monte. Aster si enn dimoun kritik sa bidze la, li pa bon ditou, parski sitiasion kot nou ete, tousala, inn fer enn bon bidze, nou bien kontan e enn bon zafer. Gagn saler minimal de 9000 roupi, me mintnan nou gagn ankor 1000 roupi lor nou larzan. Plis mo enn pansioner, mo regagn ankor 1000 roupi lor mo larzan pansion. Sa inn rann mo lavi merveyez. Mersi boukou a nou Premie Minis, a nou gouvernman. Mo ti ape dir ou li dan tit, Premie Minis Pravind Jugnauth finn prezid azordi tanto Task Force pou Ganesh Chaturthi ek Sri Venkateshwara Puja. Bann minis, PPS ek osi reprezantan bann asosiasion sosiokiltirel konserne finn osi partisip dan sa reynion travay la. Zot finn pas an revi bann preparatif ki deza ankour pou selebre Ganesh Chaturthi le 1er septam, alor ki karem 40 zour pou Venkateshwara Puja pou koumanse le 28 out prosin. Kont randi. Se le 1er septam ki pou selebre fet Ganesh Chaturthi lor plan nasional. Sa fet la, li pou marke par bann prosesion atraver pei pou kapav fer seremoni visarjan dan respe bann protokol saniter. Pou asir bon deroulman sa fet la, Task Force, prezide par Premie Minis Pravind Jugnauth, ti zwenn dan Port Louis. Antoure de bann minis ek PPS, sef gouvernman finn pas an revi bann preparatif ki ankour o nivo bann lasosiasion sosiokiltirel konserne. Evidaman, kom touzour, nou ena sertin bann preparasion pou fer e an tenan kont de levolision de la sitiasion de Covid-19, biensir, nou pou bizin gete sipa kouma nou aziste. Nou le ki nou kapav donn letan a bann institision konserne pou zot kapav donk fini koumans sertin sa bann travo la pou li termine a tan. Nou pas an revi atraver responsabilite sak minister e bann institision konserne. Donk, tou pe pas tre bien. E biensir, mo swete ki nou gagn kolaborasion de tou lemond pou ki sa de selebrasion la pas dan bann meyer kondision. Bann reprezantan diferan lasosiasion kiltirel finn pran laparol pandan sa reynion la. Nou'nn abord tou bann size, tou bann lotorite inn donn zot lopinion, zot inn dir zot pou ede pou lorganizasion, pou ki Ganesh Chaturthi deroul dan bann meyer kondision. Mo'nn sezi lokazion egalman, kom enn prezidan de sosiokiltirel, o non de tou bann sosiokiltirel, a remersie le Premie Minis ki, malgre enn sitiasion difisil, li'nn konsider ogmant nou sibsid par 5%, egalman le one-off grant de 10 milion a tou bann sosiokiltirel. Kone ki le Premie Minis ena a ker le bon travay ki bann sosiokiltirel pe fer e nou swete ki li pou kontigne dan lamem tandans. O nivo Sanatan, nou ena plizier mandir ki al fer visarjan e nou pe trouve zordi, nou pe aprann, ena plizier bann lavantaz ki nou pe gagne, dikote lapolis, dikote elektrisite, lasante, plizier, boukou. Pou la premie fwa, a la Hindu House, nou pou selebre Ganesh Chaturthi le 31 out pou fer Sthapna. Mo fer enn demann a bann personn, tou seki anvi pran zot mourti vini, sa zour la, nou pou ena pret dan lapremidi ki pou fer Sthapna e answit, se landime, nou pou al fer visarjan a Belle Mare. Premie Minis finn osi pas an revi bann preparatif pou Sri Venkateshwara Puja. Kom dabitid tou lezane, nou fini koumans ekout reket nou bann diferan brans atraver lepei e nou fer de sort ki ziska ariv le zour J, tou swa fin pre. Nou pou koumanse le 28 out pou termine apre 40 zour avek le Vijay Dashami. A note ki karem pou Sri Venkateshwara Puja pou demare le 28 out. Bann devo pou fer enn karem ki pou dire 40 zour. Kanpagn vaksinasion kont COVID-19 pou bann zanfan ant 5 a 11 an dan Moris, li ape deroul dapre bann modalite ki bizin, deklarasion nouvo reprezantan par interim Lorganizasion Mondial Lasante dan Moris. Li dan pei depi aster la pre enn mwa, Dokter Indrajit Hazarika finn zwenn Premie Minis azordi tanto. Pou so premie mision dan Moris, Dokter Indrajit Hazarika finn diskit lor zestion COVID-19 avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Li finn met laksan lor kanpagn vaksinasion pou bann zanfan 5 a 11 an, enn kanpagn ki finn antame preske mem moman ki so larive akot nou. How do we build on the lessons from the COVID-19 pandemic so that we can build back better the health systems and be more prepared for future emergencies? On a discuté des leçons à retenir de la pandémie de la COVID-19 afin que nous soyons préparés et équipés, surtout au niveau des services de santé. Maurice est l'un des premiers pays en Afrique qui a débuté la campagne de vaccination pour les enfants de 5 à 11 ans. Cette campagne s'accélère et cela prendra le temps qu'il faut. Mais le gouvernement et les différents ministères assurent une surveillance accrue. Maurice a su utiliser la vaccination comme un outil pour protéger la population et rouvrir l'économie. C'est une réussite sur laquelle beaucoup de pays de la région et du monde devraient prendre exemple. So Mauritius in particular, the way it has used vaccination as a tool to protect the population, to reopen the economy, is something which is a success story for a lot of the other countries in the region, but also globally. Avek Premie Minis, Dokter Indrajit Hazarika finn koz lor prevalans bann maladi non transmisib dan Moris ek bann mezir inportan pou asir bienet popilasion. Touzour lor plan diplomatik, Lord Sebastian Coe, prezidan World Athletics, finn zwenn Premie Minis yer dan Port-Louis. Li dan Moris dan kad 22e Championnat d'Afrique d'athlétisme senior, enn konpetision ki pe fer dan Côte d'Or ziska le 12 zin 2022. Li finn felisit Premie Minis pou bon lexanp ki li ape done ek pou so linisiativ promouvwar spor dan nou lavi toulezour. Lord Sebastian Coe, li enn de sa bann dimoun la ki finn mark listwar de latletism. Sa ansien atlet britanik la ena a so aktif pa mwin de 11 rekor mondio sur bann distans du 800, 1000 e du 1500 met e du 1000 dan lezane 70 ek 80. Li a Moris dan le kad de 22e Championnat d'Afrique d'athlétisme seniors ki ena lie o Côte d'Or National Sports Complex du 8 au 12 juin 2022. It's a big moment when effectively you finish the distance or the race. Se vreman enn gran moman kan ou fini enn lekours e ki dimoun dir ou ki dan listwar nou spor, personn pa finn galoup pli vit. Li enn gran loner. And that's a great honour. Merkredi, li finn rankontre Premie Minis o batiman du Trésor a Port-Louis. Li ti akonpagne, entre autres, du ministre des Sports, Stéphane Toussaint, et de Gyandev Motia, président du comité d'organisation des Championnats d'Afrique d'athlétisme seniors 2022. Mauritius has always delivered good events. They have. Moris finn touzour organiz bann bon levennman. Li ena enn gran federasion atletism ek bann lezot gran federasion spor. Mo finn gagn enn konversasion bien interesan avek Premie Minis. Li evidaman bien atase a spor, pa selman a konpetision, me osi a spor lwazir ek a lasante bann zenn, tan mantal ki fizik. Se donk enn konbinezon bien inportan. Leadership, li koumans o some, ek li inportan ki ena enn Premie Minis ki konpran linportans spor. Sport is very, very important. Pandan enn interview akorde a la MBC, Lord Sebastian Coe inn pas enn mesaz dankourazman a bann zenn sportif ki anvi fer parey kouma li. It's not just simply about elite level competition. Li pa konsern zis konpetision o nivo. Mo anvi ki bann zenn apresie plezir fer lexersis. Spor, zisteman, bel lemosion azordi tanto dan Côte d'Or, nou reprezantan Jérémy Lararaudeuse finn gagn meday larzan dan final 110 met e, ek li finn realiz enn nouvo rekor nasional avek 13 segonn 55 santiem. Kouma ou kone, bann Championnat d'Afrique d'athlétisme ape deroul dan Moris ziska le 12 zin 2022. Laktialite kontigne apre enn poz pib. Bann nouvel deor fer azordi 106 zour depi ki ena lager dan Likrenn. Larisi, dousman, dousman, pe anvayir Donbas. OCDE, dan so dernie previzion, dir ki krwasans mondial kapav bese akoz sa kriz la. Lot kote, Antonio Guterres, sekreter zeneral Nasion Zini, finn dir azordi ki si sitiasion kontign anpire, pri bann karbiran kapav kontign monte. Bel problem osi pou sekirite alimanter. Anou gete aster la ki letan pou fer avan nou close sa biltin la. Sitiasion zeneral, ena enn avi gro vag ki an viger dan pei ek li pou valab ziska samdi le 11 zin. Depi azordi aswar, bann niaz asosie a enn sistem frontal ek osi enn ase for antisiklonn pou inflians letan. Previzion pou prosenn 24 er, kapav ena lapli azordi aswar. Dime gramatin osi letan pou parey, mare ot 21 er 36 ek dime 10 er 5, mare bas dime 4 er 16 ek 15 er 55. Soley pou leve dime gramatin 6 er 41 ek li pou al dormi dime tanto 17 er 37. Vwala, otan donk pou linformasion an kreol. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Port ou bien, a tre biento.